Toki, mi jan Polijan, mi tawa lon ma kasi sinpin mi. Ma kasi sinpin. Let's go! Hop là! Tenpo ni la mi wile toki namako lon sitelen tawa mi pi tenpo pini lili. Sitelen tawa pi tenpo Santa la, mi wile sona e ni mama pi jan Miku li kama ala kama jo e jaki Kowi. Ona li kama ala jo e ona. Pona, pona, pona! Yes! Ona li pilin pona lon tenpo ni. Ale li pona. Yes. Pa. Sitelen nanpa Tuwan. Anu sitelen nanpa Tuwan. Mi sona ala. Sitelen tawa pi tenpo pini, sina lukin e supa misikeke pi suno loje. Remember? Ni la mi wile sona e ni suno ale li pali anu seme. Tan ni, suno loje la mi ken lukin e ona, suno pi loje anpa, suno pi kule infrared, mi ken lukin ala e ona. Taso, mi sona. Tenpo ni la mi sona. Ale li pona, suno ale li pali. Pona, pona. O, kin la mi wile toki namako e ijo wan, ijo suli wan. Sina esun e supa sama supa mi, sina wile len e oko tan ni, suno loje li ken wawa mute, suno ni li kama lon insa sijelo. Sina wile len e oko sina. Falling. Yeah. So it's very important, I will say it in English also. If you buy this, make sure you cover your eyes because it can be quite quite strong, the light, and especially the infrared light. You don't see it, but it goes through your eyes, and if it's very strong, it can damage your eyes. So it's very good for your skin, but do cover your eyes if you have, like, over 40 watt of power. All right, so I felt that was important to say. Yeah, and one more update. Lon sitelen tawa waso. Mi lukin e waso lon tenpo suno, lon tenpo open suno, lon tenpo pi open suno, mi lukin e waso, waso mute, mute, mute li moku e palo. Moku palo li pona mute tawa waso. Ni li pona pona. Voilà. That's pretty much all I had to say. So it was some quick updates on my previous videos. Oh yes, one more thing. Yeah, I'm gonna try to put subtitles in some of the videos. Not every time, but I'm gonna put some subtitles, like probably in English and French and Toki Pona, and not every video, but I think it's important to have subtitles because I don't speak very well, and also maybe you don't, maybe you're a beginner. Ken la sina jan sin, mi jan sin pi toki pona. So it's good to have subtitles so that people can understand, and not everybody speaks Toki Pona yet. There are still people who don't learn it. Ike, ike. So I'm gonna add subtitles, and I'm also planning to make a few videos about Toki Pona, and those might be in English language. We'll see, we'll see about that. Okay. Ooh. Mi tawa anpa mute. Mi wile ala anpa. Whoa! Yo. Slippery also. Okay. Mi wile kipisi lon tenpo ni, so mi tawa. Bye bye and see you next time. O tawa, o tawa, o tawa. Yes. Okay, maybe I'll show you the big street here. The mega street. Ooh, to show you that I'm in a real big city. Wow. That's a big street. Nasin ni li nasin suli. Bye bye.